gunjia ampet nan ganot jalan basimpang nan batampu ahi lah banyak bana kini basobok jadi gunjiangan setiap hari lah banyak bana kini basobok jadi gunjiangan setiap hari sabana parah di zaman kini dalam balaki mencari laki oi tuan-tuan nan lah babini nan bini urang jan dibawa lari ondeh dah jan dibawa lari. Dalam balaki mencari laki oi tuan-tuan nan lah babini nan bini urang jan dibawa lari ondeh dah jan dibawa lari.